Manwi thamuk tongmani kisa. Iko. To hwnwi tabukni. Nangnai kisa manwi thamuk tonglaimani. Tini no chini Mungiakami ni paithak, o quarter PS ni paithak tini ni salno. Aboni bagwi manwi khe thamugwi tongmani, chwng ready khlai tongmani, tini chwng kuthumna bagwi, norok nainani. Tamo bagwi hinmale chwng transfer wngkha o jagani. Chwng Mungiakami ni transfer wngwi chwng ta Baijalo thangnai. Baijalo chwng aro thangwi tini no aro just emergency thana nangnai abo hai wngwi thangkha. Tamo khe belai emergency, aboni bagwi thana nangkha. Abo jotono aro hapnai. Oro ready khaibai khe ri oro jung dajak. Tei trang kaisa pura dakha. No ri kwrwi bai khe. Mo guitar. Hwnkhe mo tak sap khaina tongo. Mo sap khaibai nai. Mo tlangjak nai. Hwnkhe o jaga ni joto manwi. O joto manwi, joto manwi tak dabai nai nang. Iko tabuk mo manwi tikhlai odek modek wngjak. Cup rok. O mairung luta joto. Gas rok. Oborok jotono tlangjak mani. Oborok. O jagani joto. Hwnkhe tei bo phunuknai. Hwnkhe oro manwi already chabwi tonbaikha. Mo khatok khorokna gana. Hwnkhe morok twlangjaknai. Abono ta hwnkhe oro ni manwi rok bo twlangbainai. Morok oro odek tabuk omo oro hai. Hwnkhe fridge bo twlangjaknai. Semani muya. Thanai bosorni muya tabuk tongo buyung thaisa. Obo buyung, obo twlangjaknai. Obo chanai. Obo hwnkhe thentrwi. Thentrwi. Twi. Twi no tei kaisa phunukgani interesting. Mo tamo sai de man. Mo hwnkhe amlai. Amlai no kwran khlaijak. Omono chwng daily no cha chao ta. Khe abo hai ta. Ayang side scene omo khe chini kotor ganani bolong. Iko oborok bo tongo. Omo phunukgani. Obo spider. Oborok. Twlangnai kwbangma. Obo tabuk gari phaikhe gari bo dabainai. Tini paithak Mungiakami PS o. O manwi rok khibi de nangani. Tei obo hwnkhe logi ni ri thanti. O wa kotok rok bo amo agi je posting tongma aro naitino. Ang tongmani. Naidi, obono jabra wngsuka. Thalaini bagwi. Bo khe iko sin sikla. Samung khlai tong iko paiya, paiya khe. Sikla ya, samung khlai. Nini mo bo kolomjak. Pura mani iko twlangbaikha. Nini mo bo kolomjak mani iko. Pori. Hey. Go. Ritika. Tini pai. Thangnai kha hindi, ang khe chwng thangnai kha hindi. Iko. Hai borok. Gari ko bani dawi. Gari khongnwi kuphur. Kolom Tripura sra sra diboni simi samung khlaimani nok sena bagwi. Nai naidi abo oro bo pailiya. Hujaknai swlamjak. Iko complete wngkha. Bwswk sabai. Ibo tlang da? Iko, iko, ritikan bak rikade, bak rikade, chukrai. Oh ma, leng laikha. Hade, sikla leng jawani iko. Bai, om somoi, om hai somoi rok current kwrwi khna le. Pailiya kho manai tabuk rwkalai tongkho. Thangnai kha tini khai. Khe bai. Kumui de mar khana hadi yo ma ya naskari kisa. Tei tam tam pai. Lengsuka. Lengsuka na? Tei tam tam tongkho. Yang o ko suki khat keha tongkho. Om pai hwnkhe manwi mota moti pai kheno hwnani. Tei tuktak ko. Joto kom. Kolom. Kolom tei sra sra wngkha ha. Tamo abo dika tamo rwno tamla. Tamo ri kisa. Tamo rw. Finally, Mungia kamini chwng ta kutuno naithongo. Chwng tei Mungia kami kwrwi kha tini simi. Sikla. Tata, thanai kha. Chwng thanai kha. Tini paithak Mungia kamini. Obono. Tei ko kurma rok bo chwngno tala rwna phai. Paithakni selfie kaisa nahalaikha. Okay. Let's go, let's go. Thangma kha chwng tabuk, thanglaisinai. Helmet o nahakha. Tata, phari, phari. I bag, bag. Hindi, hindi, ongkhordi. Thanglaisinai wngkha. Cholo, cholo, cholo. Tei kon manwi kwrwi khna bwle? Phari. Last, tini no paikha o room o. Tata. Tata, bye bye. Quarter number 6. Tala rok rwno nangya. Hindi, hindi. Ani bi. Ha, kutu laikha iko. Iko bai song. Kumui, nwng Facebook o, YouTube o mano jani mano. Iko. Chwng kotwi thalaisinai. Boroma denti. Iko, sikla. Gidar asol. Chwng twrwk twrwk thalai ma kata.